Due to the typhoon, all trains are cancelled. The departure time is not decided yet. Please wait until the train to... まもなく電車が通過します。黄色い線の内側へお下がりください。まもなく電車が通過します。黄色い線の内側へお下がりください。